Taa Lucia, qaammarnut pinua. Inuusup aallartippoq, isiginnaarluarisi. Immaqa illit, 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 illit. Santa Luciartunik takoreersimassaatit, imaluunniit Santa Luciarnikuusimassaatit. Ullumikkut Santa Lucia sammissavarput. 13-ianni decembari. Santa Lucia oqaluttuassartaa nalunngiliuk? Imaluunniit qanoq isumaqarnersoq? Aamma inunnik apersuinikuuvugut. Meeqqanik, utoqqarnik, allaat aamma inersimasunik. Allaat ilaa palasi apersornikuuarput. Taakkua ullumikkut takusaqarfigissavagut. Taamaammat ingillartitaariarlusi. Uanga piareerpunga. Katappapapuppa nakaaliteer, nakaalitipuulitila. Ting! Yes! Massakkut NC-miippugut. Inuimmita apersugassat, imaluunniit apersugassaqarnerluta maani. Atagu, takulaartigu. Nå, ullumikkut apersuigutta Santa Lucia pisussaavarput. Uanga Santa Luciarama eqqaamavara. Soorlu atuarfimmi Santa Luciartartugut. Taavalu meeqqerivimmi. Taava kranseqartartoq. Anginerpaaq siullerpaasartoq. Taavalu atukkagut kjoleqaqartoq. Naneruutit, naneruutivit atorlugit. Santa Lucia isumaa nalupajaarpara. Kisianni imaassorivara arnaq ikuallanneqartoq, kisianni ikuallanngitsoorluni. Asukiaq. Immaqa inuit allat nalunnginneruaat. Atagu takulaartigit. Hej, qanoq ateqarpisi? Natuk. Uka. Santa Luciarissaq ilissi eqqaamavisiuk? Ja. Ja, qanoq eqqaamavisiuk? Angalaarnarput taavalu soorlu assilitikkatta. Taakku. Oo. Immaqa. Qanoq eqqaamavisiuk? Ajorpallaarnga. Ja, eqqaamasinnaavat. Ja. Qanoq eqqaamavisiuk? Siullerpaaq orlungajammat. Taava kruunia nakkarluni. Unittooruloorluta. Illimmi? Ja, atuarfimmi Santa Luciarluta eqqaamalaarpara. Ii. Qanoq eqqaamaviuk? Tulipeqarpoq naammattakkaanni Santa Luciaqattaartuta. Kaamnakkaaju. Taavami Santa Luciaravit, atisatit imaluunniit atukkatit eqqaamavigit? Ii. Qanoq suut atorpigit? Akistu kjoleqila. Taavami naneruuteqarpit? Naneruut piviusoq atisami soorlu innertalik imaluunniit pateeritortoq? Pateeritortoq. Taavami illit Santa Luciarnikuuit? Eqqi uagut nunaqarput meeraatta, qanoq nunaqarpit tamakkuulerneqartoq aatsaat Tasiilamut tikikkatta aatsaat takilerpakka. Taaqqilernagu peqalaappiilartugu, peqalaappiuaannartugu meeqqerivinni Santa Luciartut. Sunaaffa? Uanga eqqaamavara inisittuaraallugu Santa Luciaqaratta ima qaqortunik atisaqarpugut naneruutit. Naneruut taanna taava qillattunik imaattusassavara. Taava. Qiteqquteqarlusi aamma? Qiteqquteqarniartarpugut. Kisianni naneruut taannaapput. Kalaallisoortai qallunaatullu. Erinarsorlugit. Taavami soorlu uku atortut atisat imaluunniit paarisasi, suut paarivisigit? Naneruutit. Taavalu. Ja. Taava naneruutit, naneruutivit imaluunniit pateeritortut? Pateeritortut. Kjoliusoq. Kjoliusoq. Taava naneruut pateeritortut imaluunniit naneruutivik? Pateeri-. Atisaqarpoq kjoleq. Taavami naneruut piviusoq imaluunniit, atisami naneruut ikumasoq innermi imaluunniit pateeritortoq? Tamaasa misilinnikuuakka. Ilissi Santa Lucia isumaa nalunngilisiuk? Naa. Lucia soorlu nerisassanik tunioraasaramik Nerisassaqanngitsunut. Taava uia nuannarinerit toqunnikuuaa unnukkut. Santa Lucia isumaa eqqaamappoq ilaa kisianni tasaannartarpara tassa. Qanga taanna soorlu ila imaattorsimasoq. Ajattugaanngikkunik suna eqqaamappianngilaq. Santa Luciarassi, qujanartumik misigisaqarnikuuisi, soorlu eqqaamasaqarpisi? Kinaanarpoq eqqaamanngilaq kina nakkaagamiuk aserorlugu. Santa Luciarniasaarlusi. Qaammammut. Kisimi taanna mikrofoniusassuaq nakkar. Kukuiaraata. Aallaqqaatanerlugu. Santa Luciaratta avannaani, upernaani. Taava Santa Luciaratta tappuuna qaarsuani imaattuani aallartikkatta. Taava ammukaalalluta uppikaagatta. Naa. Tassalu Kangersuarmi nuiliivillugu innipparput tamaat naneruut nippussuuqqamillu. Taava siulersuisorpaanngingammi taanna. Uppittuartormeqa tumeqaaq. Aamma sygeplejerskutertippaatigut tappavunga. Tamarmik nippussooqqarnaneq. Uagut ulillugit taava naneruut. Kisianni ajunngilaq. Aamma qaagapparput taava utoqqaat illuanukarat silakkut. Qatsuanersuaq qaammatit. Utoqqaat illuanut aamma iseratta aamma iggaviatigut iserneratta aamma kissarsuusuaq aamma kaaveriarlugu utoqqarnut. Ilami tupannikuunami nakakattarnikuugattami. Imaallaat igaffimmi aamma Santa Luciarput. Yes. Qujanartumik toqq. Nå, qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Tassami ila aamma nuannersorpassuaqarami. Aamma sineriammiit ilaqutannguakka, ernutannguakka tamaasa. Soorlumi isilluarisi. Nå, tassalu ullumikkut apersorsinnaasagut inuit. Ilai batteriilertut naneruuteqarsimasut. Ilailuunniit aamma Santa Luciarneqanngitsut. Aatsaat illoqarfimmut pigamik paasillugu Santa Luciartartut. Tassami. Ilailu qujanartunik misigisallit. Takujumaarpasi. Kisianni ja. Maannakkut ukioq manna maanimita Santa Luciartussat kikkuuppat. Taakku alakkalaartigit. Kikkut angerlartutut qallunaatoortaa sungiusarpaa? Aallaqqaataaniiriarta. Aallaqqaataaniiriarta qallunaatoortaa ilaassaaq. Misilissavarput. En, to, tre. Nu bærer sig frem, stolt på din krone, rundt om. Hej, qanoq ateqarpisi? Kevin. Misu. Misu, Kevinillu. Qassinik ukioqarpisi? Tallimat. Ja. Tallimat. Ilissima sussamaarpisi? Atualerluta. Aa, illit? Qanoq? Atualerluta. Aa, aammami? Santa Luciarluta. Ja. Santa Luciarussima marluinnaassavisi? Naa. Tamat. Ja, tamassi. Atualertussat. Qanoq? Atualertussat. Suu, atualertussat tamaat. Santa Luciarussi kikkut aggissamaarpat? Anaanakkut. Ja. Ataatakkut. Aa, ja. Taavami imaattoq. Saantalisiaarussi kina saavaniissava, illit kina saannissava? Isabella. Isabella, illimmi? Kiatut nuannissavit? Arne. Arne. Ja. Erinisuppisi saantalusiaarnissassinnut? Aap. Sukkuussamaarpisi maani saantalusiaarussi? Nunooqqat. Nunooqqat. Ja. Aamma illit? Ja. Ja. Qujanarsuaq apersulaarsinnaagassi. Qujan. Pisunnerama qanoq ingerlattartussaavarput? Aami, takulaarsiuk, imaattartussaavugut immaqa. Naa. Imaattartussaavugut. Ullumikkut otte, 9, 10, 11, 12, 13. Ullut tallimaannaat qaangiuppata Santa Lucias. Siullerpaaminngaanniit, siullerpaaminngaanniit, ataatsikkorsuunngitsoqi. Taqqassiuta. Ullumi. Piareerpisi? En, to, tre. Santa Lucia. Tussiassaasi. Marnuk inua. Qammaqqut ikigut. Pinnerninngortigut. Ullorissat qamasugut. Iluamik. Santa Lucia. Tussiassaasi. Santa Lucia. Kammakkut, meeqqat, aamma imaaseqqasuugussi pisuutigalusi erinarsuutigalusi nanerummik tigummisaqartussaagassi. Ila. Meeqqamma qassiuppat? Naneruusilaassagassi takussavat. Tigummiuminartitat. Naneruun. Naneruun. Aamma. Naneruun una pinnguanngilaq, ila. Naneruunngilaq, naneruun. Aa, kisianni asuliinnaq. Imannak qivialarsinga, ha? Imannak tigummisinnaavarsi, assasi paarlallugit, immaqaluunniit uunga imaasillusi, immaqaluunniit uunga imaasillusi. Hej, qanoq ateqarpit? Elin. Ukioq manna Santa Luciartussat, qanoq eqqaasinnaavigit? Pikkoripput, taava tupoqarlutik, ilikkajallutillu. Novembari naalersoq aallartipput, sungiusarlutik. Taava una kalaallisut qallunaatullu ingerlattarpoq. Taakku tamarmik ingerlalluarpat? Ja, ilikkariikka tappaat tamarmik. Meeqqeriviup avataani Santa Luciassamaarpisi? Naamik, taanna pilersaarutinik ilaanngikkallarpoq. Coronap kingorna tamanna unikkallarnikuuvoq. Yes. Taava ila illit meeqqani sulinikuuvutit sivisuumik, tassa ukiut 23. Illit maaniinninni qanoq Santa Luciartoqartuaannarnikuua? Ukiup appassaa maani meeqqerivimmi sulivunga, kisianni sinerissami assigiinngitsunni meeqqerivimmi sulisarnikuuvunga. Taava Santa Luciartoqartuaannarnikuuvoq meeqqanik atualertussanik. Kisianni tassa meeqqat tamarmik Santa Luciartarnikuupput. Taavami naneruutit piviusut imaluunniit batteritortut? Batteritortut atorneqartarput. Siullermik meeraanitta nalaani naneruutivinnik naneruuteqartarput, kisianni massakkut batteritortut atortarput. Taava illit naneruutivimmik Santa Luciarnikuuit? Aap. Suu. Meeqqat atuarfianni. Suu. Ja, qujanaq apersulaarsinnaagatsigit. Ilissilu. Qujasarpunga. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ja, meeqqammerpugut. Meeqqat pissanganaq ila qanormita ulloq taanna ullumi qanoq isumassappammita. Nå, kisianni allat pulaagassagut. Tassaapput taakku misigisimasalikkersaartussat. Atagu takulaartigu. Utoqqaammita qanoq misigisimasaqarpat. Qaamanerup inua. Tassa taanna taama nutserpaat. Santa Lucia. Tassa eqqaamasanni qallunaat nunaanninngaanniit qallunaat tikiussaat. Santa Lucia titartoqassaavoq. Aatsaallu takornarsalluta. Taava ajoqersuummatigummi ila uninngaqatitta. Uagutsinnut anginerit malerutiinnartut atuaqataavugut. Tassa naneruuteeqqisaarluta. Santa Luciarluta. Alutorineqartorujussuuvoq. Taamaappoq. Isiginnaartalerikkut ilaanni fjernsynikkut ila ikuallakkaat. Ima isumaliortarpunga. Kangiamiut tassa nassaarisimavaat. Ila taamaaliortassallutik Lucia iluartoq ikuallallugu. Sukiaq naluara allanik siuleqarsimanerluta. Kisianni Danmarkiminngaanneersuuvoq. Taanna Santa Lucia. Uanga 44-mi inuugama taava maanga pissuppai suli silaqarunnaaq oqarpunga ima nammineq misilinnikuunngilara. Ja. Tassa Lucia uinnguarigaluara ajunngikkallarami nalliuttut assut ataqqisaramigit ilaqutariilluta. Ima qitornannguagut uinnguamalu ilaqutai nereqatigiittarpugut. Maannakkut tamarmik inersimasorsuanngoramik erngutaqqiutigut maannakkut qallunaat nunaanniikkami. Maani Santa Luciaqartoqartoq misiginikuuiuk? Naa. Naamik. Misigeqqaassavat? Aap. Suu. Qanoq pissangavit imaluunniit erinalaarpit? Pissanganarpoq. Utoqqaat Santa Luciarfigineqartarput meerannguani. Nuannertaqaaq. Kalerrittarpaatigut kanani inersuarmiluunniit. Meerannguit Santa Lucialerput nalunaaqutaq taamaalippat takusarusukkukkit. Wow. Sunaaffa utoqqaat taamatut misigisaqarnikuusut. 14-inik ukioqarluni aatsaat Santa Luciarneq misigisimavaa. Qanormitaava, qangomitaava aallartittoq, qanorlu isumalik. Isumat assigiinngitsorpassuit. Immaqa palisaqarfik paasiniaaffigigatsigu. Qaniarti. Santa Lucia nunatsinni atulerneqarsimavoq 60-ikkut naajartulernerani meeqqerivinni atorneqartalerluni. Taamaalilluni massakkut ileqqunngornikuulluni meeqqat meeqqerivimmi taakkua Santa Luciartarlutik. Santa Lucia tassa arnannguaq inuusuttoq, Luciamik atilik, Italiap eqqaaniittoq, qeqertaarannguaminngaanneersuuvoq. Taavalu taanna arnaq uppertuarluuvoq kristumiulluartuulluni. Taamaalilluni uinikkumasimanngilaq, nuliarsarfigineqarsimagaluarpoq. Kisiannili nammineq Lucia Guutimut Kristusimullu asannittuugami inuunini tassunga atorusullugu. Taamaalilluni katinniarneqarnini taanna akuerisimanagu allaat anaanani oqarfigisimagaluarpaa, tassunga katinninnut akiliutissatit, tassunga akiliutiginagit piitsunut, imaattoq akiliutigisinnaavatit piitsut ikiorlugit. Kristumiutut inuuneq taanna ingerlalluarniarlugu. Taavalu Lucia arnaq kusanartuusimagami isai kusanartorujussuit angutinik pilerigineqartarluni isai kusanarmata. Taava taassuma uissaata pisinnaaginnamiuk Romamiunut ima hedninginut upperisaqanngitsunut taakkua naalagaannut pillaqqullugu piumasaqarsimavoq. Taavalu tassa taamanikkut pillaasarneq ikuallaasarneruvoq. Taamannak pisassatut kissaatigisimavaa iliorneqassasoq. Kisiannili ulloq taanna toqutaaffissani nalliukkiartornerani Lucia piuminaattorujussuanngorsimavoq. Ima nukkassimatigivoq allaat ussippaarsuilluunniit immaqa artulersimassallugu. Tassa taama Guutimut asanninnera annertutigivoq. Taavalu taama nukkassimatigereermat ikuallakkiartorsinnaannginnamikku torturersimavaat, pillarsimavaat naalliutsillugu. Uanilu uppernarsineqarsinnaanngilaq iluamik Luciap nammineerluni isini peersimanerai, immaqaluunniit naalliutsitsisup isai peersimanerai. Uissaa kissaateqarsimagami kialluunniit angutip taakkua isit isigissanngilai. Immaqaluunniit uani kialluunniit isit taakkua pillugit taamannak iliorfigissanngilaannga. Taakkua imaattoq akerleriusapput uppernarsineqarsinnaanngitsullu. Santa Lucia Santanngortinneqarsimavoq tassani, tassa isaa peeriarlugit ikuallagaasimanngilaq kisiannili saneqqamigut maanna panamik kapitinnermi kingorna toqusimavoq. Toqoreernerata kingorna taakku isit katuullit toqqortarilersimavaat. Taavalu isumaqartilerlugu Santa Lucia tappiitsunut inngiliusoq. Santa Lucia 304-mi decembarip 13-ianni toqutaavoq. Taavalu Santa Luciartarneq taanna 1800-kkunni Sverigemi aallartissimavoq. Taavalu taanna ileqqoq katuullit, taavalu allat uagut soorlu lutherikkut aamma ingerlattalersimallutigut ileqqutut. Taamaalilluni nunarsuarmi tamani nalliussineqartarluni Santa Luciap ullortoquffia eqqaaniarlugu 13. decembari Santa Luciarrattarlutik. Qanoq Lucia isumaqarpoq, latinerisut taasarpaat lux. Taavalu taanna isumaqarluni qaamaneq. Atia malillugu naneruuserluta taavalu ningaliliamik naneruutit taakkua ikumasut aallaavigisarpaat atia. Taamaammat Santa Luciartarluta. Qaqortoq isumaqartinneqartarpoq minguitsoq. Minguitsoq tassa angummik attorneqarsimanngitsoq. Santa Lucia toqutaagami jomfruuvoq. Innaqateqarsimanngitsoq. Taamaammat minguitsumik taanna imaattortarpoq, isumaqarpoq. Minguissuseq aallaavigalugu meeqqannuunerusoq atortinneqartarpoq, taavalu meeqqat Santa Luciartinneqartarlutik. Kikkulluunniit Santa Luciarsinnaagaluarput allaat uagut taama nakanneq imaat ukioqalereersimasut. Kakkaak. Tammarnera nuanneq. Imaallaat paasisarpassuaqarpunga. Sunaaffa ila aamma palasit oqarneratut katuullininngaanneersoq Santa Lucia. Lutherikkunninngaanniinngitsoq. Tutserikkut taamaammat oqaluffiinni Santa Luciartoqarneq ajortoq. Wow. Taavalu isi taakku. Ii. Kusanartut. Skålip iluaniittut. Qanormita kusanartigippat. Nå. Uanga imaallaat paasisaqarpunga, naluara illit. Kisianni neriuppunga paasisaqartutit nuannisarsimasutilluunniit. Tulliani aasiit takujumaarpugut tamaanngaanniit. Bye. Santa.